Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala ahaditsan nabiyil mustafa fil ibtida'i mislan nujum. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa anna sayyidana Muhammadan rasulullah alladzi a'tahu asyrarul ulum. Wassalatu wassalamu ala afdalil khalqihi sayyidina Muhammadin al-mab'uts bil mu'jizat wa ala alihi wa mashabihi tilalat wa ashabihi nujumil hidayah. Wa qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ilmihi bit-tamin amin ya rabbal alamin. Pinggir dhisik apa paras tengah? Pinggir tengah. Pinggir saya. Nggih. Pinggir saya kalau kata pinggir baru di tengah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal dhalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ahmidi ngaji usun lawan nyebut asmanipun Allah. Sifatipun Allah Ar-Rahman, zat kang murah, zat kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat.
Ar-Rahmane datang murah, datang welas asih ing dalam dunya lan akhirat. Sedaya katut muslim non muslim Allah rahmah. Sedaya kasih rezeki. Islam non Islam sedaya disukani rezeki, disukani kesehatan, afiat tanpa pandang bulu. Nah sifatnya Allah maneh Ar-Rahim ini datang welas asih ing dalam akhirat bloko, khusus datang muslim mukmin. Ar-Rahim ini datang welas asih ing dalam akhirat bloko. Tok. Nah non muslim tinggal tanggung jawab karena yang dunia mereka mau menyekutukan Allah, maka di yaumul kiamah tidak ada welas asih, bukan rahmah, karena diperuntukkan datang wong muslim dan wong mukmin. Nek Ar-Rahman sedaya katut Kristen, Hindu, Buddha disukani rezeki. Wonten sing sehat, yo sing non muslim sing loro. Kadang loro aslinya ya diperingatne, dicoba, mbok menawa eling mendapat hidayah terus akhiripun saged masuk Islam. Artinya dia diberi kesempatan dalam kesakitannya. Itu bedanya orang muslim dengan orang non muslim, orang Hindu, Buddha, Konghucu, Kristen dan lain sebagainya. Tapi di saat kok beliau sudah umur 70 tahun, sudah berumur 20 tahun, sudah berumur 60 tahun, tiba-tiba mendapat hidayah masuk Islam, itu lebih bersih daripada kita. Itulah kelebihannya. Jika ada orang non muslim kok tiba-tiba masuk Islam, itu artinya sing dulunya itu syirik, menyembah selain Allah, tapi di saat beliau masuk Islam putih bersih, kados anak sing baru lahir. Nek sampeyan ada catatannya, jenengan sak sampunipun akil balik, ya jenengan misalnya masih umur 6 tahun, 5 tahun, 7 tahun sampai 10 tahun standar perbatasan daripada akil balik sing mumayyiz. Nek wedok bisa juga umur 9 tahun, kamu 8 tahun wis mumayyiz. Nek lanang standare yo ada juga sekarang umur 7 tahun, 8 tahun sudah tinggi anak, bikin Facebook. Ya artinya udah mumayyiz, sudah bisa membedakan antara hak dan batil. Dan jenengan sak sampunipun akil balik, amal jenengan tertulis, amal apik lan amal kolone mulai ditulis. Katakanlah misalnya jenengan umur 9 tahun, seorang perempuan sudah haid, sudah pernah datang bulan. Itu ciri khas, tanda-tandanya seorang perempuan yaitu wau. Dan lanang pripun, lanang haid, boten datang bulan boten. Minimal standar alamatnya membedakan antara mumayyiz kamu biasanya nek bocah lanake pernah mimpi metu mami, pernah mimpi sayang-sayangan, pacaran artinya. Itu sudah menandakan sudah akil balik. Nah contoh misalnya seorang laki-laki udah umur 12 tahun, 15 tahun, bahkan sampai 17 tahun tidak pernah ngimpi, ya itu tetap aja mulai tahun umur 12 mau yang sudah membedakan hak dan batil, elek api sing iso bedane akil balik. Bukannya berarti saya kan belum pernah ngimpi, walaupun umur 20 tahun, selama tahun tidak pernah ngimpi misalnya, berarti saya belum akil balik. Tidak seperti itu. Ya tetap ada, itu cuma alamatnya mumayyiz seorang laki-laki biasanya kan mau pernah mimpi pacaran dan lain sebagainya. Itu ngalamatnya.
Tapi seandainya sampai umur 17 tahun, 20 tahun, umur selawe belum pernah mimpi, berarti belum akan balik. Tidak. Itu cuma hanya sekedar biasanya, goleknya pada umumnya mulai akal balik mau minimal mimpi. Walaupun cah lanang misalnya umur 9 tahun harus pernah mimpi sayang-sayangan, itu juga sudah menandakan akal balik. Bukan hanya mimpi doang, tapi setidaknya kalau sudah pernah mimpi walaupun kurang umur 10 tahun, itu artinya seorang anak laki-laki ya, itu sudah ngalamatul akal balik. Meskipun umur 8 tahun, 9 tahun, tapi sudah bisa membedakan hak dan batil. Seorang laki-laki, perempuan sama. Misalnya ada seorang perempuan, anak perempuan, standar umurnya biasanya antara umur 9 tahun sampai 12 tahun itu memang ada yang pernah haid. Itu artinya batas menginjak akal balik, menginjak dewasa, mumayyiz. Minimalnya standarnya memang seorang perempuan antara ma bainal sikti tis'a mau wa isna asara. Mulai dari umur 9 tahun 10 sampai 12 itu ngalamatnya biasanya yang mesti usul. Dan terus misalnya ada pertanyaan seorang perempuan, saya sudah umur 17 tahun, 20 tahun belum haid, berarti saya belum akal balik. Juga tidak begitu. Haid tidak haid sudah bisa membedakan hak dan batil, itu sudah tengere akal balik. Ojo misalnya, oke saya pernah dengar kata Pak Yai, huruf haid baru datang bulan belum akal balik. Padahal aku sudah berumur tahun, sudah menikah, masa belum balik. Hanya karena belum pernah haid misalnya. Ada katakan saya umur 15 tahun, ada mungkin 16 tahun, bahkan sampai umur 17 tahun ada seorang perempuan yang belum haid. Tapi kadang pula ada juga di umur 8 tahun yang harus haid ada. Padahal umur 8 tahun masih kelas SD, kelas 1, kelas 1 SD, sejak kelas 2 sudah haid. Artinya itu sudah ngalamat. Karena itu alamatnya seorang perempuan selain daripada umur umur 9 tahun sampai 12 itu standaria pada umumnya. Kadang emang umur 8 tahun kok di bawah umur 9 tahun kok sudah haid. Ya artinya dia sudah akal balik. Karena itu cuma hanya alamatul baligho, baliknya seorang perempuan yang memang standar pada umumnya umur 9 hingga 12 umumnya. Mungkin saya tanya kalau jenengan ada umur 13 hingga 14 belum pernah haid ada. Tapi jenengan umur 12 bisa membedakan, umur 11 tahun sudah bisa membedakan hak dan batil, halal dan haram. Neng ngeplak wong, jinggit wong lorong, neng rasani wong, nyakiti hatinya wis ngerti neng kayak lorong larane. Wis akal balik. Paham ya? Bukan berarti neng urung haid belum akal balik, tidak. Senajan kayak mau, masa umur 18 tahun belum pernah haid. Tapi kebiasaan kan tidak. Ya mungkin cuma ada satu dua. Cara hukum dalam segi itu bukan boleh, bukan pada umumnya. Akan tetapi hukumnya sah. Satu pun receh ataupun sedikit. Ya mungkin ada cara hukum 1 juta, ana wong mungkin 1000 wong, mungkin aneh 10, 5 orang, 1 orang ada. Sing sampai umur 17 tahun, 20 tahun belum haid. Mungkin ada, tapi tidak banyak. Tapi tetap sudah dihukumi akal balik. Karena apa? Sudah bisa membedakan antara hak dan Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin. Alhamdulillah sekalian puji kepada Allah, kulillahi kepentingan Allah. Kulillahi kepentingan Allah Rabbul alamin kang mengirani wong alam kabeh.
Alam kabeh mulih kabeh termasuk semut, mulih makhluk, macan, hewan, manusia, jin, setan. Ini yang ada di muka bumi. Artinya walaupun itu ya termasuk aslinya ya pangerannya setan juga, meskipun setan itu balelo. Sedoyo, ya Rabbil alamin. Yang mengerani, yang menuhani seluruh alam yang ada di muka bumi. Termasuk di muka bumi itu mulai ada semut, ada macan, simo, manusia, jin, setan, semuanya sepuluh. Jadi Allah yang mau ya Rabbul Alamin, pangerannya wong alam kabeh. Artinya orang bukan orang doang, termasuk sedoyo yang ada di muka bumi. Walau batilan sekali ini lil muttaqina. Dunia wong foto takwa kalau tiga belas. Walau dua. Walau dua kan orang aliyol. Takbilane lau bul. Takbilan yang ada di dalam itu namanya takbilannya golem. Walau dua kan orang nganyo kabeh illa ala dhalimina kecuali ing atase pira-pira wong zalim illa ala dhalimina kecuali ing atase pira-pira wong zalim wassalatulan nambe rahmatan wassalatulan nambe rahmatan wassalamulan nambe keselamatan wassalamulan nambe keselamatan ala khairul khalqihi ala khairul khalqi ing atase luwih bagus-bagusé makhluk Allah. Ala khairul khalqi ing atase luwih bagus-bagusé makhluk Allah. Muhammadan rupane kanjeng Nabi Muhammad. Muhammadan rupane kanjeng Nabi Muhammad. Wa ala alihi lan atase kawula berkane kanjeng Nabi. Wa ala alihi lan atase kawula berkane kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabatin Nabi. Wa sahbihi lan sahabatin Nabi ajma'ina ya sekalian. Ajma'ina yus kabehane amma ba anapun utawi sause matur amma badul anapun utawi sause maca hamdalah sholawat salam dan sebagainya. Wa ini mongko sedaya ingsun iku arepku ngarepake ingsun an ajma'a ing yen to ngumpulake an ajma'anya itu ngumpulake kitaban ing pira-pira kitab al-akhbari kitaban ing pira-pira kitab lil akhbari nubuwah lil akhbari maring pira-pira hadis lil akhbari maring pira-pira hadis an nubuwah kang bangsa kenabian jadi hadis nabi lil akhbari maring pira-pira hadis an-nubuwwah kang bangsa kenabian artinya hadis nabi wal asa ilan pira-pira ucapan maksudnya ngendikan wal asa ilan pira-pira pengendikan atau pengucapan ini kula sampeyan ini kanjeng Nabi berarti pengendikan artinya hadis-hadis Rasulullah yang dikeluarkan oleh baginda Rasulullah wal asa ilan pira-pira pengucapan ataupun pengendikan al-muruwati kang den riwayatake al-muruwati kang den riwayatake bisnadin kelawan pira-pira sanad bisnadin kelawan pira-pira sanad sahih kang sahih wasikin lan langgri lafaz utifat wakadatku mongko buang sapa ingsun
Wahai ulam mongkon luang sapa ingsun al-asan itu ing pira-pira sanad. Al-asan itu ing pira-pira sanad. Wajahku lan dadake sapa ingsun ing kitab. Wajahku lan dadake ingsun ing kitab arba'ina baban ing 40 bab. Arba'ina baban ing 40 bab fi kulli babin ing dalam saben-saben bab. Setiap bab iku asyara ahadisin. Ing 10 pira-pira hadis. Asyara ahadisan ing 10 pira-pira hadis. Wasama itu ulang ngarani ingsun ing kitab. Oleh ngarani kitab Lubabul hadis ing kitab Lubabul hadis ing kitab Lubabul hadis. Wasta'in billah azim alal qaum. Wasta'in lan nyuwun pitulung. Wasta'in lan nyuwun pitulung kabeh billahi kelawan Allah. Billahi kelawan Allah al-azim kang agung. Al-azim kang agung alal qaumil kafirin ing atase pira-pira kaum kafir. Alal qaumil kafirin ing atase kaum pira-pira kafir. Ya, ini kitab senjobone yang mau dinamakan daripada kitab Lubabul Hadis. Ini termasuk pintu-pintunya daripada beberapa hadis. Nah kitab itu wow dadekake kitab yang mau 40 bab. Setengah saking daripada bab kemau di dalamnya itu ada 10 hadis yang dimuat. Nah, kitab ini yang dinamakan daripada kitab Lubabul Hadis yang mau Lubabul Hadis yang mau di dalamnya menjelaskan setiap bab. Dan di dalamnya ada 10 hadis yang dimuat. Nah, al-babul awal utawi bab sing pertama. Al-babul awal utawi nanti pembahasan bab sing pertama yang mau membahas fi fadilatil ilmi ing dalam fadilai keutamaane ilmu wal ulama ilan ulama. Di bab sing pertama nanti akan membahas fadilahnya, keutamaannya ilmu dan ulama. Al-babusani bab nomor 2. Al-babusani utai bab nomor 2 iku fi fadilatil la ilaha illallah ing dalem nerangake fadilahe lafaz la ilaha illallah. Sing pertama menjelaskan babul awal kamu fi fadilatil ilmi wal ulama, membahas masalah bab ilmu dan bab ulama. Sing nomor 3 al-babusani. Al-babusani utawi bab sing nomor 2 iku fi fadilatil la ilaha illallah. Di dalam menjelaskan fadilai membaca atau lafaz la ilaha illallah. Nah, al-babus utawi bab sing nomor 3. Al-babus utawi bab nerangake atau babus utawi bab sing nomor 3 iku fi fadilati bismillahirrahmanirrahim, membahas fadilai bismillahirrahmanirrahim sing nomor 3. Nah, al-babur rabi utawi bab sing nomor 4 iku fi fadilati sholati ala nabi, jelasake fadilai baca sholawat ala nabi ngatasi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, al-babul khamis utawi bab sing nomor 5. Al-babul khamis utawi bab sing nomor 5 iku fi fadilatil imani, nerangake jelasake fadilai iman.
Al-babul khamis utawi bab sing nomor 5 iku fi fadilatil imani nerangake fadilai iman. Dan al-babus sadis utawi bab sing nomor 6. Al-babus sadis utawi bab sing nomor 6 iku fi fadilatil wudu'i ing dalem nerangake fadilai wudu. Iku fi fadilatil wudu'i ing dalem nerangake fadilai wudu. Lah al-babus sabir utawi bab sing nomor 7 iku fi fadilatis siwak. Iku fi fadilatis siwak ing dalem mertelake fadilai siwakan. Siwakan ngerti ora? Engko siwak kayu biasanya sak jengkek itu sing digunakne sikatan. Karena wangi kayune kayu siwak itu kayune wangi. Saiki mungkin yo sikatan outdoor. Ora ana siwak iso disate yo secara resmi karena itu pembahasan siwak ada siwak. Harga Rp2.000, Rp500. Itu biasanya ada keutamaan siwak. Dengan melampaui sholat sing make siwakan dengan sing boten make siwakan ada bedanya. Nanti akan dibahas babakan siwakan. Al-babus samin utawi bab sing nomor 8. Al-babus samin utawi bab sing nomor 8 iku fi fadilatil adzan. Nerangake jelasake fadilai adzan. Al-babut tasir utawi bab sing nomor 9 iku fi fadilatis sholatil Jumat ing dalem nerangake fadilai sholat Jumat. Sholat jamaah. Al-babut tasir utawi bab sing nomor 9 iku fi fadilati sholatil jamaati ing dalem nerangake fadilai sholat berjamaah. Al-babul asr utawi bab sing nomor 10 iku fi fadilatil Jum'ah ing dalem nerangake fadilai Jumatan. Al-babul hadis asar utawi bab sing nomor 11. Al-babul hadis asar utawi bab sing nomor 11 nek dipedhot ya al-babul hadiah utawi bab al-babul hadiah asar utawi bab 11 iku fi fadilatil masajid ing dalem nerangake fadilai pira-pira masjid. Iku fi fadilatil masajid ing dalem nerangake fadilai pira-pira masjid. Al-babus samina asar utawi bab sing nomor 12. Al-babus samina asar utawi bab sing nomor 12 iku fi fadilatil amaim nerangake fadilai serbanan. Pakai sorban. Iku fi fadilatil amaimi ing dalem nerangake atau menjelasake fadilai serbanan, pakai sorban. Al-babus salisa asar utawi bab sing nomor 13 iku fi fadilatis shaum. Iku fi fadilatis shaum ing dalem nerangake fadilai puasa. Iku fi fadilatis shaum ing dalem jelasake atau nerangake fadilai puasa. Al-babur rabi' asyar utawi bab sing nomor 14. Al-babu rabi' asyar utawi bab sing nomor 14 iku fi fadilatil faraid. Iku fi fadilatil faraid ing dalem jelasake fadilai salat fardu. Al-babul khamisah asar utawi bab sing nomor 15 iku fi fadilati sunani ing dalem jelasake atau nerangake fadilai sunnah, baik salat sunnah ataupun sunnah-sunnah lainnya. Al-babus sadis asar utawi bab sing nomor 16.
Al-bab sadisa asyara bab sing nomor 16 iku fi fadilati zakati ing dalem jelasake fadilah zakat. Iku fi fadilati zakati ing dalem nerangake fadilah zakat. Al-bab sabi asyara utawi bab sing nomor 17. Al-bab sabi asyara utawi bab sing nomor 17 iku fi fadilati sedekah jelasake fadilah sedekah. Nah, al-bab samina asar utawi bab sing nomor 18. Al-bab samina asar utawi bab sing nomor 18 iku fi fadilah salam ing dalem jelasake fadilah salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum ana sing wajib dijawab, ana sing boten wajib dijawab. Bab salam. Nah, misalnya salam bisa sunnah dan bisa wajib. Sunnah bagi sing membacakan salam. Misalnya jenengan, assalamualaikum ya Mbak, kan santri atau Mbak Waalaikumsalam. Dan jenengan jawabnya wajib. Jenengan urut salamnya sunnah. Bab salam. Nah, salam ada 3. Salam yang wajib dijawab. Salam yang tidak wajib dijawab, ya salam sing pada umumnya yang mau salam itu juga tidak wajib dijawab. Nah, contoh misalnya, mungkin perlu bahas. Jenengan assalamualaikum, jenengan uluk salamnya memang sunnah, tetap dapat pahala. Lah yang menjawab, ya hukumnya wajib. Berarti artinya dijawab ini orang dijawab malah dosa. Karena wajib bagi orang yang diului salam, artinya harus wajib. Ini buatan dijawab dosa. Jadi artinya salam yang membacakan salam, yang ulu salam, hukumnya sunnah, dijalankan dapat pahala. Kalau tidak ulu salam ya cuma tidak dosa, tapi tidak dapat pahala, namanya sunnah. Tapi nek jenengan pun uluk salam yang jawab wajib. Nah yang kedua, uluk salamnya yang tidak wajib dijawab. Kayak toh uluk salamnya wong sholat. Assalamualaikum, waalaikumsalam imam, boten usah. Paham ya? Jadi uluk salamnya wong sholat sing pas tahiyat akhir, sholat sing terakhir kan uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makmumnya waalaikumsalam ya imam, enggak perlu. Artinya uluk salam yang tidak wajib dijawab. Dan yang ketiga, uluk salamnya ahli diyar. Uluk salam ning jenengan ajeng ziarah. Assalamualaikum atau assalamualaikum ya ahli diyar. Wa atakum ma tu'adun wa mu'ajjilun wa inna insyaallah bikum lahiqun. Jenengan yang masuk ke sarean masih ajeng ziarah ke makam ya uluk salam. Assalamualaikum ya ahli diyar. Ya uluk salam didengar. Kalau tidak didengar masuk dituntunkan oleh Rasulullah. Karena kan sifatnya umum ya ahli diyar, ahli kubur, ahli barzah. Ya berarti kayak wong sing mati-mati ini jawab dong mboten sanes urusannya sampean. Dijawab dong mboten dijawab sanes urusannya jenengan. Yang penting jenengan yang masih hidup ketika jenengan ajeng masuk ke makom, ajeng ziarah, ya walaupun makom umum. Nah, apalagi makom orang mbah-mbah kita dan sebagainya. Yang penting kita masuk uluk salam. Assalamualaikum ya ahli diyar wa atakum ma tu'adun wa mu'ajjilun wa inna insyaallah bikum lahiqun. Uluk salam sing ketiga. Tidak wajib. Nah, kecuali jenengan pas makom ternyata jenengan uluk salam karo koncone sampeyan pas iki ziarah ning. Assalamualaikum Mbak. Oke, mau coba salam kalau aku mau salam dengan ahli diyar. Lah ini misalnya jeneng kok ya ahli diyar berarti kan ditujukan kepada orang yang penghuni makbarah, penghuni kubur tersebut. Lah dijawab betul dijawab kan urusannya yang ahli. Soalnya jenengan buatan sumber orang yang sudah meninggal tersebut. Kullu nafsin dha'iqatul maut
ya nyicipi mati. Terpisah antara jasad dan roh. Dan di situ roh, di situ ada azab kubur dan ada nikmat kubur. Artinya roh mau nek kena pendung malaikat ya loro. Jasadnya terpisah, jasad bisa dimakan cacing, tanah, rayap. Jasadnya sudah terpisah sama rohnya. Ini nah, karena roh mau sing masih hidup, karena di situ ada nikmat kubur dan ada azab kubur. Artinya yang sakit ya rohnya kan, jasadnya sudah lebur, jasadnya bisa juga jadi tanah. Bagi mungkin orang biasa, ada yang mungkin, ada yang orang meninggal, orang khos, hafidho, hafid Quran dan sebagainya, ada sampai sudah puluhan tahun, ratusan tahun, jasadnya masih ada. Karena Allah melindungi, Allah menjaganya. Hafidhullah. Orang hafid bisa juga. Tapi mungkin ada juga, walaupun hafid, walaupun seorang soleh, ya ada juga yang memang sudah terpisah antara jasad dan roh. Dan jasadnya sudah, misalnya dikeduk, misalnya diduduk, sudah tidak ada, tinggal tulang-tulang. Artinya jasad kemo sudah terpisah dengan roh. Lah kemo azab kubur, nikmat kubur, kemo roh sing rasane. Hatinya sampean. Nah, sampean saat masih hidup kan masih bersatu antara roh dan jasad. Nek jenengan dijiwit, tangannya dijiwit, tangannya loro, hatinya loro, mungkin ngono. Karena roh dan jasad masih bersatu. Jenengan ditonjok, ditempel jeda, kadang kepala loro tapi hatinya luwih loro. Ini obatan. Karena apa? Roh dan jasad masih menyatu. Dua-duanya loro, tapi sing lebih loro mana hatinya. Dan jenengan duneke dipisui misalnya, dasar misalnya ngomong sing ora penak. Krungu sampean sing ora apa? Atine. Jenengan duneke wong sing ora penak. Ya. Atau mungkin sampai bahasanya cara bahasa kasar kewan alas dan sebagainya. Munek-muneke sampean. Kuping sampean denger sih sing lara apa nih? Atine. Kadang sampai setahun ra ilang-ilang. Gara-gara duneke pecah pae, duneke karo pae. Aku sampai saat itu sering, mboten. Jadi antara roh dan jasad masih menyatu, masih hidup. Dijiwit, didenggung, dikapane kadang-kadang ya kroso, kepalan sampai didenggung, tempalan kroso kepalan. Tapi sewis kroso mana atine. Lah nek ning alam kubur ki mau jenengan dipukul sama malaikat sing loro rohnya. Jasadnya sudah enggak berfungsi, jasadnya akan menjadi tanah. Paham ya? Nah, saya mau ini bab masalah bab salam. Salam ada yang jenengan mengucapkan pulau salam sunnah, jawabnya wajib. Ada yang sampai pulau salam tidak wajib dijawab, yaitu sholat. Assalamualaikum, waalaikumsalam ya imam, ora perlu. Assalamualaikum ya assalamualaikum sampai oleh kanan kiri, ora harus dijawab. Misalnya pikir sampean podo, walaupun orang imami. Sholat di pinggirin, assalamualaikum, waalaikumsalam, tidak perlu dijawab. Itu memang salamnya salam sholat. Ya. Namun dengan salah paham, perlu mau salam berarti jawab, dan jawab wajib. Itu kan salamnya uluk salam. Orang yang membacakan uluk salam kalau sampean, orang yang baca salam uluk salam kepada sampean, wajib sama jawab. Walaupun hatinya seri, padahal sampean kan lagi neng-nengan, lagi seri-serian, uluk salam. Dia tetap jawab, sampai wajib jawab. Dia lagi jawab malah justru sampai dosa. Ya seri ya urusannya seri. Nesu. Tapi ada ngurus salam. Padahal sampai nesu kalau misalnya. Contoh misalnya. Dani lagi seri kalau Farhan. Dari urus salam-salamualaikum telah dijawab. Tetap dosa Farhan. Walaupun kayak mau keadaan apapun, yang namanya ulus salamnya sunnah, jawabnya wajib. Yang kedua, tidak wajib dijawab kaya tok ulul salamnya wong sholat. Yang ketiga, ulul salam kepada ahli diyar yang ada di makbaro.
Tapi ini uluk salam kalau sampean misalnya pas sampean lagi nih makbar, ya assalamualaikum ya. Mana ada assalamualaikum ya, waalaikumsalam. Uluk salam walaupun di dalam makbar, kan dia kan uluk salam kalau sampean. Waalaikumsalam. Meskipun di dalam makbar, meskipun di dalam tempat ziarah. Pas ziarah sama ziarah pamannya, pas ziarah bapak kandungnya, ternyata temennya datang, ya sama-sama mungkin di makbarah tersebut. Setelah membacakan salam, tapi jangan sunat tetap aja membaca salam ahli dia. Yang mau simpul contohnya, assalamualaikum ya ahli dia, wa atakum ma tu'adun, wa tamu ajilun, wa inna insyaallah bikum lahiqun. Ini salam kepada orang ahli kubur. Tapi setelah baca salam ahli kubur, terus bacakan salam kalau sampean lagi ziarah, lagi dijawab, assalamualaikum, ya jawab. Bukannya karena beda. Lalu pusat yang asal bab sing nomor 17 iku fi fadilah sedekah yang dalam nerangake bab sedekah. Lalu bab samin asal. Bab samin asal bab sing nomor 18 iku fi fadilah salam. Yang dalam mertelake menjelasake fadilah bab salam. Lalu bab tasih asal. Al-babu tasih asal utawi bab nomor 19 iku fi fadilatid doa yang dalam membahas atau mertelake jelasake fadilah donga berdoa. Al-babul asyruna. Al-babul asyruna utawi bab sing nomor 20. Al-babul asyruna utawi bab sing nomor 20 iku fi fadilatil istighfari yang dalam jelasake fadilah istighfar. Nah, al-babul hadiyah wal isyruna. Al-babul hadiyah utawi bab sing nomor 1 wal isyruna lan 20 artinya selikur. Yang dilangsungke al-babul hadiyah wal isyruna. Utawi bab nerangake sing nomor 1 wal isyruna 20 selikur. Fi fadilatil dzikrullah. Fi fadilatil dzikrullah ing dalem jelasake masalahke zikir marang Allah. Al-babu tsaniya wal isyruna utawi bab sing nomor 22. Al-babu tsaniya wal isyruna utawi bab sing nomor 22 iku fi fadilati tasbih jelasake fadilah maca tasbih. Al-babu tsalisa wal isyruna utawi bab sing nomor 23. Iki digedeng al-babu tsalis utawi bab sing nomor 3 wal isyruna 20 artinya 23. Iku fi fadilati taubati ing dalem jelasake mertelake bab taubat. Fi fadilati taubati ing dalem nerangake bab taubat. Al-babu rabi awal isyruna utawi bab sing nomor 24. Al-babu rabi awal isyruna lan bab sing nomor 24. Iku fi fadilatil faqri ing dalem membahas mertelake jelasake fadilah fuqara fakir. Al-babu khamisa wal isyruna utawi bab sing nomor 20. Al-babu khamisa wal isyruna utawi bab sing nomor 20 iku fi fadilatin nikah ing dalem nerangake fadilah nikah. Al-babu sadisa wal isyruna. Al-babu sadisa wal isyruna utawi bab sing nomor 20 iku fi tasdidi ala zina. Iku fi tasdidi ala zina ing dalem mbangkatake ala zina ngatasi zina. La al-babu sabi wal isyruna utawi bab sing nomor 17.
Al-babu sabu wal isnana utawi bab sing nomor 17 itu fi tasdidil alal wati ing dalem bangetake alal wati ing atase wati. Wati zina ya mirip wae. Atau mungkin namanya wati artinya bisa juga berhubungan sama suami istri yang halal. Nah, wati juga bisa juga beda. Namanya beda meskipun sama-sama melakukan hal yang itu. Ini namanya wati, alal wati berarti artinya biasanya digunakan hubungan antara suami dan istri, maksudnya berhubungan yang ada ikatan nikah. Dari situ tasdid ala zina, yang namanya zina itu tidak ada ikatan nikah, itu bedanya. Kalau zina padahal sebenarnya sama-sama hubungan, tapi ini tidak diwarnai oleh akad nikah, berarti namanya zina meskipun sama-sama hubungan. Dan wati itu pasti hubungannya antara suami dan istri, jadi ada akad nikah. Nah, al-babisan minawal isruna uteban nomor 8. Al-babisan awal isruna uteban nomor 8 iku fi ma'isar bil khamr. Iku fi ma'isar bil khamr cegahe minum arak, minum whisky, minum sing bermabuk-mabuk. Al-babu tasy awal isruna uteban nomor 9. Al-babu tasy awal isruna uteban nomor 9 iku fi fadilati ra'i. Fi fadilati rum ing dalem nerangake jelasake fadilah imbalan. Al-babu salasuna uteban nomor 30. Al-babu salasuna uteban nomor 30 iku fi fadilati walidain. Iku fi fadilati walidain bab nerangake fadilah birrul walidain. Al-babul al-hadiyah wasalasuna utawi iku bab sing nomor 31 iku fi fadilati tarbiyatul auladi dalam mertelake jelasake tertiba aulad wong